Bonjour à tous, Thomas, bien Motoculture. Aujourd'hui, on va ouvrir un cadeau bien spécial de la part de Stihl, une tronçonneuse, un peu spoil, en édition limitée, qui sera distribuée à l'ensemble des concessionnaires en France. Il y en aura très peu, et aujourd'hui, je vous offre la chance de découvrir ensemble le contenu du colis. On a un petit effort de fait sur l'emballage du moteur. Même le carton est édition limitée. Ensuite, on va avoir donc le protège-guide édition limitée. Ce ne sera pas orange, comme la plupart de ses collègues. Et on va avoir un guide édition limitée, disponible également sur d'autres machines, dans d'autres tailles. Donc là, effectivement, on a le guide de 63, mais il est disponible à la vente sur d'autres produits. Une chaîne EXA. Donc, pas tout le monde qui a franchi le pas et qui a testé cette chaîne. J'ai eu de très bons retours de la part des clients sur la capacité de coupe de cette chaîne. Donc à tester, n'hésitez pas. Ils ont également fourni la lime et le manche de lime pour la chaîne EXA. Et un présentoir qui va vous permettre de présenter cette machine, d'exposer cette machine, parce que je pense que beaucoup d'entre nous, concessionnaires, allons présenter en exposition cette machine. Il y a un petit présentoir sympa qui va permettre de l'exposer en magasin avec marqué les 100 ans de Stihl. Allez, c'est parti. On va ouvrir le moteur ensemble. Elle est magnifique. Même les carters plastiques ont été bien travaillés, franchement. Les 100 ans sont gravés à l'arrière de la machine. Non, c'est chouette. La clé à bougie, bien évidemment. Bon, c'est pas des capots carbone, comme certains l'ont dit a priori. On reste sur du plastique. Par contre, il est très bien travaillé. On est sur la plus belle machine de Stihl. Maintenant, on va pouvoir voir ensemble, faire une petite comparaison avec sa petite sœur, la MS 500 litres traditionnelle, que certains ont déjà en leur possession. Donc on peut voir déjà une différence au niveau de la couleur du lanceur. Effectivement, on est toujours en carter magnésium, comme sur sa 500i, sa petite sœur. À l'arrière, on y a mis un logo. Édition 100 ans en alu. Donc c'est une petite plaque rajoutée sur la plaque, sur les carters plastiques. Au niveau du poids, ça a l'air d'être la même chose. Voici la MS 500i, édition collector, anniversaire 100 ans, envoyée par Stihl à leur concessionnaire.